Ya, sanibona. Obona uDali cela ngitshelele yena ukuthi uthi uMadlaba ngapha yobe iphutha liphutha ephutheni ngoba ukuphutha kwalo kuvele kuyiliphutha. Ayilwe ngamalongwe-ke. Ukube kwakuthiwa iso kwangadlaleli ukuthi liqhopheke ngoba libona, ngaba sikho lesi isisho esithi liqhoshwa libhekile. Anginawo amaningi kodwa engingakusho nje ukuthi ngehlela ngezansi. Ngiyaxolisa, ngiyaqonda ukukhathazeka kwakhe nokuphoxeka. Kodwa ngithi angibe mude ke, ngibe banzi ngokucabanga bese ngithi ngiyaxolisa. Anginayo indlela engayichaza ngayo into eyenzakalile, anginayo indlela engayithethelela ngayo ngaphandle kwelokuthi ngiyaxolisa, futhi anginalo elinye igama elingaphezulu kwalelo endlula ngiyaxolisa.